Nagpapaano sila lolo nila ng balon. Oh. Taya, what color yung sa'yo? Red. Yan, oh. Trixie, what color yung balon mo? Green. Green. Ay, bigyan na kay Lala. Bilis. Tatawa, oo. Oh, laki. Ay na, oh. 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 Trixie, ano yan? Balon? Nakaantay na isa, oh. Anak ko na. Sinabi na si Lolo. Tinawanan ni Lolo. Tama na yan, di. Okay na yan. What else is more? Oh. Say thank you kay Lolo. Babay mo muna. Ibabol mo na ni Lolo. Ilalak mo na. Oh. Go. Play. Yay! Oh. Excited na. Oh, nakahawak na ng todo. Oh. Oh. Ay na, ako na. Ah. Ready? Ready, get set, go. Whee! Whee! Uy, galing ah. Pati pa ay kasama.